Salutón, mi ludas de nove, Slavespire, kai mi jam montros ke ci foje mi uzas ki esas la rapidan regimon, ĉar mi rimarkis ke last foje dum la lasta ludado mi ja prenis multege da tempo por ĉio, kaj mi esperas fari iom pli rapide por ĉi tiu la dua rolulo. La silentulo, kiu mi ŝatas iom pli ol la fervestulo. Do, ni komencos denove je la unua akto. Mi rapide kontrolu, kien mi volas iri. Tio povas esti bona. Ĉu estas alia aplo? 1, 2, 3. Jes, mi pensas ke mi iros tiel, mi havos butikon, editon kaj ripozeon, pli da ripozeoj kaj alia edito kaj ripozeoj je la fino. Tio povas esti bona. O jam estas alia butiko, sed tiun mi verŝajne ankoraŭ ne povas bone uzi. Do, okej. Do, mi ne scias ekzakte kiel mi faros ĉi tion, sed mi provos ne fari tro, ne paroli tro, ne priparoli tiun elekton kiun mi faris, kiun mi faras, ĉar estas iom ne interesa se mi faras tion. Nur kiam okazas io speciala, jes mi komprenas. Kiam okazas io speciala, mi faros, mi parolos iom pli pri tio. Jen tio jam bonas, jes. Nun mi uzas la nova profilo, novan profilon. Do mi, jes mi komprenas. Halaco. Do mi denove havos la lernilajn mesaĝojn, kiujn vi ĵus vidis. Do halaco, mi tre ŝatas ĉi tiun potencon, ĉar aldonas du da venenoj al ĉiuj malamikoj ĉiun vicon. Kaj do pro tio pli malpli veneno estas damaĝas ĉiu vice, sed poste malaltiĝas. Tio devas esti je unu. Do plus du ĉiu vice kaj minus unu, do tio signifas, ke ĝi faros unu pli da damaĝo ĉiu vico al ĉiuj malamikoj. Do post iom da tempo por longaj bataloj tio faras pli kaj pli da damaĝo, kaj nun jam pli malpli mi ne plu bezonas plian plialtiĝantan damaĝon. Ankaŭ ĉi tio estas tre bona potenco, mi povas havi pli da lerteco, kaj tio signifas, ke mi havos pli da ŝirmo al miaj kartoj. Do tion mi certe volas. Malforta ĉiam estas bona, do mi pensas, ke mi ankaŭ prenos tion. Tio estas ĉio. Ŝajnas, ke mi tusas multege, bedaŭrinde, lastatempe, do mi provos forigi tiujn de miaj videoj por vi, ĉar mi estus verŝajne tro enuiga aŭskulti tion. Sed povas esti, ke mi maltrafas kelkajn. Mi jam antaŭe pardonpetas pro tio. Do ja, nun ĉi tiu faras sed la ŝirmo anstataŭ kvin. Tio tre bonas. Ĉu mi jam povas mortigi? Jes. Pro tiu veneno ĝi mortos. Tiun damaĝon ĝi prenas je la komenco de sia vico. Do antaŭ ataki. Antaŭ ĝi atakos. Mi povas pli rapidigi la kreskon de veneno. Mi pensas, ke tio ja estas la veneno elekto. Mi tre ŝatus tiun. Pli da lerteco senpage por ĉiu batalo estus tre bona, sed mi ne povas pagi tion. Ĉu vi volas tuj provi esti venena havi venenan kartaron? Eble ja. Mi ne certas, ĉu ĉiam estas la plej bona, sed mi tre ŝatas uzi venenon. Do mi nun iru. Ĉu gravas? Nu, mi supozas, ke mi preferas nekonatan ĉambron ol
Battle Ensemble. Ok, mi poras preni damagion, aviantion. Por havi pli da mono, si mi volas. Nu... Mi havas nun tiom da mia vivo, kai mi havas ancora regenerigan pocion, do mi pensas ke mi ja faros tion. Kai mi prenos damagion. Nun mi povas kontrobatali eliton, espereble mi travivos. Ok, tio estas tre bona, ĉar ĝi dormas je la komenco. Fakte ĝi ne dormas eterne post tri vicoj ĝi vekiĝos, sed mi povas jam trovi miajn potencojn antaŭ komenci la batalon. Do mi ne uzu tiun nun, ĉar ĝi jam vekus ĝin, la malamikon. Mi supozas ke ne, tio estas naŭ. Do ne, ĉu? De la filo de ĝi vico, jes, do tio vekus ĝin. Mi serĉas la alian potencon, do mi faros nenion nun. Ah, ĝi jam... Oh! Vekiĝis, mi ankoraŭ ne atentis tion. Mi pensis ke mi havas alian vicon, do nun mi prenos iom da damaĝo. Sed ne tro gravas, mi ja uzis la ambaŭ miajn potencojn. Espereble tio signifas ke mi ne plu havos problemojn. O mi volas ŝirmi, sed mi ankaŭ volas uzi ĉi tiun, ĉar tiujn tri vicojn ĉi tiu mi trinku ĉi tiu malfortigas min, kaj se se la batalo daŭras tro longe, mi post iom da tempo mi ne plu povas venki. Do mi volas esti iom rapida. Ok, bone, mi pensas ke mi venkos pro plejparte pro la veneno, pro la haladzo kaj tiel plu. Do mi ne plu bezonas... fakte... Dek... Jes, mi povas jam mortigi ĝin nun. Bone, sonĝkaptilo. Kiam mi ripozas, mi rajtas aldoni karton al mia kartaro. Parenteze, tiu alia, kiu mi prenis, estis... faligas... igas la malamikojn faligi pli da oro. Alia, tio. Se mi pensas ke eble nun mi volas provi trovi ankaŭ ŝirmajn kartojn, do eble ĉi tiu, ĉar nu mi jam havas multege da damaĝo en mia kartaro. Mi pensas ke mi volas iom da defendo. Ĉu mi devas ripozi? Mi ja povas doni karton se mi ripozas. Do ripozi estas malpli malbona. Normale oni ne volas ripozi porque oni povu forĝi. Oni volas ne ripozi. Se mi... Ĉu mi... Kiu mi volus... Tiu estas bona plibonigo kaj tiu. Ofte potencoj estas bonaj plibonigoj, ĉar estas unu granda efiko. Ankaŭ tiu estas bona, ĉar mi volas ke tiu estu duda malforta, same por ĉi tiu. Do tiujn kvar mi ŝatus plibonigi. Jes, mi pensas ke mi volas forĝi ĉi tiun unue, por ke mi povu travivi. Ok, la makzelvermo 1, 2, 8 plus 3 estus 10. Bone, jam ambaŭ potencoj. Tio signifas ke verŝajne mi jam pli malpli ne plu povas malvenki. Nu, malvenki estas malfacile kontraŭ ĉi tiaj malamikoj je la komenco de la ludo. Ja eblas, dependas de la kartaro, sed nun verŝajne por mi estas malfacile, sed tamen estas bona havi tiujn potencojn rapide, por ke mi prenu kiel eble malplej da damaĝo de ĝi. Eĉ se mi ne malvenkas, ĉiu damaĝo ja estas... mi aprenas tion kun mi al la sekvontaj. Tiu, mi supozas ke tiu estus bona al la sekvontaj bataloj. Skribi la pinto denove, mi havis tiun en mia lasta ludado. Do vi memoras, ĉu ne? Mi pensas, do vi memoras verŝajne. Mi ankoraŭ mi havas la sama situacio, do mi forĝos denove haladzo. Tio
Fakte du obligas la kreskon de la veneno, ĉar 2 minus 1 estas 1, 3 minus 1 estas 2. Estas pli bona ol ŝajnas. Kio okazas? Oh, mi povas forigi, ĉu ne? Mi ne bone legis. Oh jes, elektrokarto por forigi. Normala atako, mi pensas normala atako. Bone. Mi volas iri tien por havi tiun alian eliton. Eble. Ĉu mi prenu unu dramaĵo? Ne. Mi ne bezonis tiun alian defendon, mi devus ataki. Ne tre gravas, mi pensas. Tio estas la malavantaĝo de ludi pli rapide. Sed ja, nu... eble mi prenu pli da tempo, kiam mi batalas pli malfacilan batalon. Ĉi-foje ne tre gravas, mi simple malŝparis iom da damaĝo, sed mi... ne prenis damaĝon, do ne gravis. Havis efikon. Tio estas tre bona. Jes. Do elito, ĉu mi volas ripozi pro tio? Nu, mi havas filon en mia kartaro. Mi pensas, ke mi ankoraŭ volas... kiu mi... ah jes, mi volas la malfortiga, malforta. Ankaŭ tio helpas al mia travivado, ne nur ripozi. Do, pensas ke mi povas fari. Ok. Okay, venontfoje mi ne povas uzi tiun, do mi uzu ĝin nun, mi pensas. Malforta estas tre grava. Oh, tio estas nur unu, do tio ne helpas fakte. Bato aŭ ŝirmo, tio estas la facila. Ŝirmo, mi pensas. Ne gravas ĉivice, sed ja ĉivice. Ok. Tio estas ja kapablo, bedaŭrinde. Do, se vi ne memoras, la furioziĝi signifas, ke kiam mi ludas kapablon, ĝi gajnas pli da forto. Do mi povas ŝirmi, sed tio nur plifortigas ĝin. Do mi normale ne volas fari tion. Mi nun ne faru, ĉar ĝi ĉiokaze ne atakas tre forte. Tio ja signifas, ke ĝi vundebligas min, kaj nun ĝi atakas tre forte. Tio estas tre bona, ĉar estas atako. Do ne plifortigas... oh, fek. Mi malŝparis la skribpinton pro tio. Tio farus pli damaĝon. Ĉu mi jam volas ŝirmi? Jes, mi pensas. Mi devas nur fari tion, kiam mi jam preskaŭ mortigas ĝin. Okej, mi ĉiel denove vundigos min, se tio ne tre gravas, se mi povas rapide mortigi. Ah, fek, mi devus uzi tiun, mi pensas, ke mi havas alian poenton de energio. Nu, tiuokaze mi venkis. Oni ĉiam, preskaŭ ĉiam prenas iom da damaĝo kontraŭ tiu elito. Do... mi supozas, ke mi ne faris tro malbone. Nun mi ja ripozu. Por la... elito. La... estro. Tio estas sufiĉe forta, normala atako. Mi ne volas tiun... tion. Aŭ tiun... ja, mi prenu la flugantan genuon.